Ne zannettiniz lan sizi gidi çöpler, 3'e 1 vs kolay tabi itler. Redis'in adını koymuşlar çırak, sanki sen diyesin lan kaltak. Popüler kültürüme laf atan bebeler 7 saat sonra bana cevap verirler. Savaşı başlatan sizdiniz beyler, ağlayana emzik bedava derler. Flow'um yok evet, inkar etmiyorum ama sizi sikiyorum, haykırıyorum. Seni görmeyen adama dis atmak da neymiş, yerse dis at diyen acaba kimdi? Yaptığınız dis hoşuma da gitti, gönder gelsin hadi yenisini. Çelişen sözlerinizde siz de bok gibisiniz, rapi bırakın artık amelelik edin. Hav hav hav. Bütün gün havlayıp durmayın artık. Hav hav hav. Kemiğinizi aldım, özür dilerim pardon. Hav hav hav. Bütün gün havlayıp durmayın artık. Hav hav hav. Kemiğinizi aldım, özür dilerim pardon. Şarkı yazamıyor diyor ahmak bana. Attığım diz kol gibi girdi sana. Rapin yaşı olmaz bunu bilin moruk. Atılan Redis tam bir kopuk. Büyük bir bela olup hakkını vermiş. Sikilen götün davası neymiş? Bana bulaşmadan önce 2 defa düşünün. Kahve yapın bana sonra gülün. 7 saat sonra aldım Redis'i. Hani 2 saatte cevabı gelirdi geri. Yaptığınız parça çöpün ta kendisi. Kulaklarım bunu bir hiç hak etmedi. Moruk bu son disim, kapatıyorum. Yazarsan asla cevap vermiyorum. Yeterince siktim bunu biliyorum. Hadi canım bay bay ben gidiyorum. Hav hav hav. Bütün gün havlayıp durmayın artık. Hav hav hav. Kemiğinizi aldım, özür dilerim pardon. Hav hav hav. Bütün gün havlayıp durmayın artık. Hav hav hav. Kemiğinizi aldım, özür dilerim pardon.